Tere õhtust, kallis rahvas! Tere tulemast Tammiku TV saatesse siia Lääne-Viktoria osariiki Austraaliasse keset suurt kõrveala. Nagu te näete, siis siin taga on tõepoolest vaid tühjus. See on sivilisatsiooni lõpp ja see tee, mis läheb siit 107 kilomeetrin tee, mis on ees veel, et jõuda Murrayville'i. Selle tee jooksul ei ole ma kohanud mitte ühtegi autot. Olen kohanud päris palju jäneseid ja natuke ka tagasi jooksid auto eest läbi ka kaks känguru. Kahjuks ei õnnestunud neid peale saada, sest nad pagesid siia võsa sisse ja tiinikusse. Aga tõepoolest, selline mällepõõsaste vaheline tee, kiviklipuline tee, liivane tee on siis see, mis ühendab seda piirkonda. Nii et siin on täielik vaikus ja rahu ja tõepoolest siin nagu tundub nagu ühtegi sellist tavalist inimelu ei toimugi. Aga nüüd siis kõik head ja loodan, et see lugu jõuab siis ka lõpuks Eestisse kohale. Lõpetame siit kohalt ja kõik head sinna Eestisse siis Tammiku TV Lääne-Viktoria osariigist Austraaliast.